agonu marundi abasetu siba muhimbire babana nangwa ibinyamakara azana sene yakandi wanje besha bamweta amazina marungi koku akanyashika n'amazina kawe konke yanyina enyene yetene bisemdo byawe yakora yatandika manya yashoma Shimoni yazo primary namirembe irisaidi wamweta nangwa diploma cyangoko yashwara wangwa United Kingdom yashwara wanje okuzwara kwawe kashemeza abasiri bawe yakora kanishka y'abamurundi yashemera benjabini yakunda nangwa yagenda yakandara abasiri beshe abasari besere bashere nangwa beteramwentwe nangumutusare neitwe babacete eshuka noreyeta nangwa bayingira ibisoba byashemera byababuru enganda zona zo kwinjira yarenga omukasheshe no kugenda Opu yaraga wamsiri beshe iwe dadi mbabona korebu Juji na sambu akanyushka yabaraga Beshankase munywani na nyonyo Krisi na arisi opu we yabaraga Banyinarimi kabanduze na franka Engundu muringa usibeje Sharoni iwe nyinento sibeje Mebonyina yamweta yamsenda nangwa Akanyushka uchumanyo washeka Wazadi abeshikano kubatura Umwiski wanjye uchumanyo washerwa Yaburawe oyekise uwo mwana usawe Bishenkuru yefure na benoni Benesi shasha musibeje Banyine nkuru krasi na krasi Akishikitirizo watambera Iroko sibeje Twende soku sara neitwe Uganda babaite banye nabashamba Banye narimi abinda bamzire namba Asibeje abamshera mwahirwa neimwe Abe oso na bishika wazwara nangwa Teina marwa kampara nandro Tomu wale nina Davidi Nabosi kasonga na bodu windi Areka ho kopu we ya baraka Musibete akanyushka ya baraka Betesi fuyo na nariri Kabeho Debura nagaja Akashemeza besne musibete Musibete akanyushka yabaraga Abarishametu barimuka wazwana nangwa Osibete omishki wetu sibete Ababurunga barimuka wazwana nangwa Osibete iroko hopo sibete Bakuru bena baromo na wazwana nangwa Bako sibete akanyushka osibete Beshanto barimuka wazwana nangwa Iroko sibete akashikaito sibete Osibete akanyushka osibete